Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Ил Дархан Айсен Николаев оҥоһуу өй специалистэрин кытта көрүстэ, үлэ хаамыытын дьүүллэстилэр, инники былаан торумнанна. Көхтөөх уһун үйэлэнии национальнай барыл Саха сиригэр былааннаахтык олоххо киирэр. Биир кэлим социальнай өҥөнү оҥоруу өрөспүүбүлүкэтээҕи киинэ ыараханнык ыалдьан кыайан турбат киһини көрүү-истии оскуолатын тэрийэр. Чурапчы улууһугар олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа иитинэн «Радость» оҕо дьоҕурун сайыннарар киин төрүт фольклор саҥа хоһун арыйда. Ил Дархан Айсен Николаев оҥоһуу өй исписэлиистэрин кытта көрүстэ, үрдүкү технология үлэһиттэрэ бэйэлэрин бырайыактарын билиһиннэрдилэр. Манна араас эйгэ барыта хабыллар, ол курдук ирбэт тоҥу кэтээн көрүүттэн саҕалаан, саха тыллаах интернет көмөлөһөөччүгэ тиийэ. Инники үлэ былаанын эмиэ торумнаатылар, онуоха сыл бастакы кыбаарталыгар Саха сиригэр оҥоһуу өй сайдыытын стратегията оҥоһуллан бүтүөхтээх. Ил Дарханы көстүүгэ биһи ону иһиттибит, улахан сайдыы барыаҕа диэн саныыбыт. Онон өйөбүл тылларын, ону таһынан поручениелар биэрдэ. Сүрдээҕин эрэннибит. Онон биһи эрэл, эрэл, эрэл кыыма саҕаланна диэххэ, билигин биһи күүскэ үлэлиэхпит. Бу холобура атын регионнарга тахсан бу проект күүскэ сайдарыгар. Онон коллегаларбытын көрүстүбүт, искусственный интеллект саха эригэр күүскэ хайдыаҕа диэн эрэнэбит. Элбэх IT-компания бар. Саха сирин гражданскай көмүскэлин уонна нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттала суох буолуутун хааччыйыы министиэристибэтэ 2025 сыллааҕы үлэ түмүгүн таһаарда. Ону тэҥэ мунньахха 26 сыллааҕы былааны торумнаатылар. Сүрүн былааҥҥа суһал уонна баһаары утары охсуор сулууспалар ыксаллаах быһыыга-майгыга бэлэмнэрин, итиэннэ нэһилиэнньэни сэрэтэр миэрэни үрдэтии киирэр. Билигин өрүс эстиитигэр, халааҥҥа, ойуур баһаарыгар бэлэмнэнии барар. Тустаах тэрээһиннэргэ анал зондировщик самолеттары туһаныы былааннанар. Саха сирин парламеныгар ис дьыала уорганнарын үлэтигэр анаммыт бырабыыталыстыба чааһа буолла. Кэпсэтии сүрүн тиэмэтинэн бырабыыталыстыба биэдэмистибэ иннигэр туруорбут соруктарын толорууну дьүүллэһии. Чуолаан ситэриилээх былаас уорганнарын итиэннэ депутаттар куорпустарын кытта бииргэ үлэлэһии. Ааспыт сылга биэдэмистибэ икки ардынааҕы рабочай бөлөх тэриллибитэ. Манна ис дьыала салалтатын, Национальнай баан уонна ситэриилээх былаас бэрэстэбиитэллэрэ киирбиттэрэ. 2025 сылга регистрацияламмыт буруйу оҥоруу 8% үрдээбит, ол иһигэр ыар буруйу оҥоруу түөрт аҥар төгүл, итиэннэ түөрт бырыһыанынан интернет нөҥүө түөкүттэртэн эмсэҕэлээһин. Ол эрээри наркотигы кытта сыһыаннаах буруйу оҥорууга өрөспүүбүлүкэҕэ тэриллэр сэрэтэр үлэ куһаҕана суох көрдөрүүлээх. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна дьиэ кэргэттэрин өйүүр миэрэ салҕанар, онуоха сүрүн хайысханан идэ таһымын үрдэтэр куурустар уонна программалар буолаллар. Ол курдук, өрөспүүбүлүкэтээҕи техникум интэринээт баазатыгар 2023 сылтан 12 исписээлинэһинэн бэлэмнииллэр. Бу кэм устата манна сүүстэн тахса киһи уһуйулунна, оттон профориентационнай үлэ анал байыаннай дьайыы 255 кыттыылааҕын уонна 317 чугас дьонун хапта. Кинилэр социальнай үлэһит, повар, иистэнньэҥ, парикмахер уонна да атын идэни баһылаатылар. Сонуну салгыыбын көхтөөх уһун үйэлэнии национальнай барыл Саха сиригэр былааннаахтык олоххо киирэр. Манна үгүс өрүттээх үлэни биир кэлим социальнай өҥөнү оҥоруу өрөспүүбүлүкэтээҕи киинэ оҥорор. Холобур, ыараханнык ыалдьан кыайан турбат киһини көрүү-истии оскуолатын тэрийэллэр. Сиһилии кэлэр матырыйаалга көрүөҕүҥ. Ыарахан ыарыы буулаан, суорҕаҥҥа тэллэххэ хам харҕаламмыт чугас киһини бүөбэйдээһин уратылаах, ону бастаан утаа сатаабакка түҥ-таҥ туттан-хаптан көрөр-истэр киһи ыгылыйар, ааранан хамсаммат барахсан эрэйдэнэр. Дьэ ол иһин социальнай хааччыйыы кэлим киинин иһинэн оскуоланы тэрийэн анаан-минээн үөрэтэллэр, ону таһынан дьиэҕэ тиийэн көрөн-истэн кэлэллэр. Фурцелинҥа или маннык заваркалаах чэйгэ маннык хайан инчатан бараҥҥын тас өттүттэн бу маннык аҕалабыт. Хараҕын сотон ылабыт биирдэ. Ыйга биирдэ туох буолар онлайн занятие буолар школа ухода. Ол быһыгар индивидуальный занятие уже хас заявка киирэринэн. Помощниктар түөрт час көрөллөр. Сарсыарда түтүр биир киһини түөрт час, иккис киһилэрин түөрт час эбиттэн киһи көрөр. Сарсыардааҥы суунаһынтан астарыгар уонна профилактика болезни, профилактика пролежни барыта онно киирэр. Туһалаах оскуола маҥнайгы дьарыга 2021 сыллаахха буолбутугар бастаан дьон сэрэнэ-сэрбэнэ истибитэ, ээр-сэмээр сыһыаннаспыта. Билигин үгүс киһи ыйытар, сураһар, үөрэниэн баҕарар. Онуоха араас албаһы, үөрүйэҕи идэтийбит үлэһиттэр буор босхо кэпсииллэр. Хайдах айаҕы тииһи сууйартан, ыраастыыртан саҕалаан, колясканан илдьэргэ, аҕаларга, баттыктаах хаамтарарга, араас туһалаах тэриллэринэн туттарга эмиэ үөрэтэллэр. Бу үөрэҕи баһылаабыт киһи оттон бэйэтин олоҕор да чэпчэтэр, онно сытар киһи олоҕо хаачыстыбата уһуур, буолар буоллаа дии. Оннуттан бары билэргит курдук биһиги уһун үөрэнии программатынан, демография били стратегиятынан туһааннан үлэлиибит, приоритет буолар. Ононтон биһи туох баар ньыманы барытын бу республикаҕа анал үөрэхтээх дьон буоларбыт быһыытынан киллэрэ, үөрэтэ сатыыбыт. Киин куоракка саҕаламмыт көдьүүстээх хардыыны холобур туттан улуустарга көрүү-истии оскуолалара үлэлээн эрэллэр. Ол түмүгэр кыаммат, хамсаммат киһи быдан сэргэхсийэр. Устунан олоҕо уһуур, онтон кинини күн ахсын сүгэр-көтөҕөр киһи эмиэ быдан чэбдиктик сылдьар. Онон Дьокуускайга Пушкин уулуссатын 31-гэр баар анал оскуола аана өрүү аһаҕас. Екатерина Мосова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Эдэр дьон науканан утумнаахтык дьарыктанар, ол курдук Арктикатааҕы агроуниверситет кафедраларын ахсын научнай лабораториялаахтар. Онно аспираннар, онно устудьуоннар чинчийиилэри ыыталлар, кэтээн көрөллөр. Холобур, ветеринарнай салааҕа үөрэнэр ыччат Унгилис диэн барыллаахтар, ол бырайыактара дьиэ кыылын эмтииргэ туһуламмыт. Чуолаан сүөһү туйаҕын бааһын түргэнник остун диэн чараас уонна халыҥ матырыйааллартан таҥаһы толкуйдаан атаҕар кэтэрдэллэр. Эрэһиҥкэлээх маннык цепочка уонна бу киһиэхэ баар бандаж курдук притогунан оҥорбуппут схеманнан. Маннык кэтэрдэллэр, аны маннык липучкалаан кэһэллэр. Печать түспэт. Өссө маннык туйах ыарыыта бар, онно эмиэ тутталла туттабыт диэн толкуйдаабыппыт, ол иһин өккүөх уонна кыһыл. Кыһыл били хааннаах өлөрүү, өккүөх ол ыарыылаах. Кыракый опрос ыыппыппыт улуустарынан, хаһаайыстыбалаах дьоннор ынырык интэриэһиргээбиттэрэ. Таатта улууһун Дьохсоҕон орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ, үлэһиттэрэ 2022 сылтан хас да дьиэнэн үөрэнэллэр, үлэлииллэр, ол кэмтэн саҥа оскуола тутуутун туруорсаллар. Улуус салалтатын өйөбүлүнэн саҥа оскуола бырайыага оҥоһулунна, билигин экспертиза үлэтэ ыытыллар. Бу туһунан кэлэр матырыйаалга. Өксөкүлээх Өлөксөй аатын сүгэр Дьохсоҕон орто оскуолатын дьиэтэ 2022 сылтан хаарбах туруктааҕынан сабыллан оскуола-саад үлэтэ үөрэҕэ хас да сиринэн тэриллэр. Орто уонна үрдүкү сүһүөх кылаастар Алампа аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр үөрэнэллэр. Икки мэндиэмэнинэн киэҥник-куоҥнук үөрэнэ сылдьыбыт оҕолор бу кыараҕас көрүдүөрдээх кыра-кыра хостордоох дьиэни төһө даҕаны атыҥырааталлар, үөрэххэ-билиигэ тардыһыылара уҕараабат. Мин бэйэм фольклор өттүнэн кыттыылаахпын. Оһуохайдаан ойуохха, хэкэйдээн тайыахха диэҥҥэ лауреат первой степени 45 тыһыынча ылбытым. Оннук фольклорунан кыттан иһэбин бардыар. Уонна активпын. Хаһыс курска үөрэнэ сылдьар буолуом. Онно миигин хаҥа оскуола аһыллыытыгар ыҥырыахтара. Тиийиэҕим. Уп-улахан, сып-сырдык, элбэх миэстэлээх оскуолаҕа кэлэн турарбын харахпар көрөбүн. Ахсыс кылаастан саҕалаан саҥа оскуоланы туруорсар Кристина баҕа санаата туоларыгар дьоһун хардыылар оҥоһуллан, дьохсоҕон дьоно өрө тыынан олороллор. Урукку уонна кэнники көлүөнэлэргэ үтүө өйдөбүлү саҕар үөрэх кыһаларын оннуларыгар саҥа оскуола тутулларыгар эрэл кыыма саҕыллар. Улуспут баһылыга биһигини өйөөн, биһиэхэ утары баран, бу быйыл 13 мөлүйүөн 800 проегар хаччы көрөн былырыын буллаҕа дии былырыын хаччы көрөн биһи быйыл проекпытын бүтэрдибит ону таһынан экспертизаҕа эмиэ бу улуспут баһылыга эмиэ утары баран биһиэхэ мин үнтүүсү көрөн бу экспертизабыт оҥоһулла турар бу февраль ый ортото бүтүөҕэ диэн кэтэһэбит экспертизабыт. Бастакы президеммит Михаил Николаев тыл көтөҕөн, улуу киһибит Өксөкүлээх Өлөксөй 2027 сылга төрөөбүтэ 150 сылын көрсө, кини аатын, үлэтин үйэтитиигэ анаммыт 5 сыллаах үлэ былаана ылыллыбыта. Махтаныахпытын баҕарабыт биһиги Михаил Ефимович Николаевка 2027 сыллаахха Өксөкүлээх Өлөксөй 110 сааһын көрсө оскуола тутуута хайаан да саҕаланыахтаах диэн. Ото кини куруук этэр этэ «Человек планетарного масштаба» диэн Өксөкүлээх Өлөксөйү уонна Конфуций народа саха диэн биһиги эрэнэбит уонна күүтэбит оскуолабыт тутуллуо, дьэндэйиэ диэммит. уонна өссө төгүл махтанабыт. Барыта санаа хоту салаллан дьоһун дьонноох Дьохсоҕоҥҥо саҥа оскуола дьиэтэ дьэндэйдэр ханнык. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Оттон Чурапчы улууһугар сылын ахсын олохтоох көҕүлээһини өйүүр программанан үлэ көдьүүстээхтик ыытыллар. Ааспыт сылга барыта 5 мөлүйүөн 437 тыһыынча солкуобай суумалаах 20 бырайыак үлэҕэ киирбит. Соторутааҕыта бу программа иитинэн «Радость» оҕо дьоҕурун сайыннарар киин төрүт фольклор саҥа хоһун арыйан үлэҕэ киллэрдэ. Чурапчы улууһун Радость оҕо дьоҕурун сайыннарар киин иһинэн улуус үрдүнэн барыта 1073 оҕо дьарыктанар. Манна хас биирдии оҕо талаана сатабыла арылларыгар анаан киэҥ хабааннаах үлэ ыытыллар. Ол курдук араас программаларга, граннарга кыттан оҕо сайдарыгар сөптөөх эйгэни тэрийэллэр. Ааспыт 2025 сыллаахха олохтоох нэһилиэнньэ көҕүлээһинин өйүүр программаҕа Радость оҕо дьоҕурун сайыннарар киин кыттан 2 мөлүйүөнтэн тахха суммалаах үбү ылан бу Киин иһигэр Айгыл оҕо фольклор ансамблын, ону сэргэ хореография кылааһын ремоннаан, саҥалыы тыыннаан оҕо сайдарыгар өссө саҥа көрүүлээх условияны, эйгэни тэрийдилэр. Саха төрүт култууратын үгэһин киэҥ сиргэ биллэрбит араас таһымнаах күрэхтэр кылаан кыайыылаахтара Айгыл фольклорнай ансаамбыл быйыл төрүттэммитэ 20 сылын бэлиэтиир. Ансаамбылы төрүттээбит, элбэх оҕо талаанын арыйбыт киэҥ аартыкка арыаллаабыт салайааччыларынан Марианна Михайловна Слепцова буолар. 2005 сылга бу Чурапчы улууһугар, Чурапчы нэһилиэгэр Иван Михайлович Павлов аатынан оскуола иһинэн бастаан тэриллибитэ. Бастаан аҕыйах уонча оҕолоох кыракый бөлөх этибит. Турциянан, Кытайынан иин онно гастроллаан конкурстарга кыттан саҕалаабыппыт. Хүрбэ сыл устата олус элбэх сири дойдуну көрөн, оҕолор харахтара арыллан, кинилэр бэйэлэрин культураларын, бэйэлэрин хомустарын хайыннаран бу илдьэ сылдьалларыттан мин наһаа үөрэбин. Мин Айгыл фольклорга икки сылбын сылдьабын. Биһи хаҥа хостоммуппутуттан наһаа үөрдүбүт, наһаа үчүгэй, дьарыктанарга наһаа үчүгэй. Бу курдук тыа сиригэр үөрэхтээһин култуура, онтон да атын хайысхалар сайдыыларыгар судаарыстыбаннай программалар төһүү күүс буолаллар. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы. Түмүккэ спорт сонуна аан дойду мас тардыһааччылара помостка тахсарга бэлэмнэнэллэр. Бу сылга күрэхтэһии мас рестлинг федерациятын норуоттар икки ардынааҕы халандаарынан ыытыллыа. Манна Арассыыйа бөҕөстөрө эмиэ кыттыахтара. Күрэхтэһии сэтинньи 26-30 күнүгэр Татарстан Өрөспүүбүлүкэтин киинигэр тэриллиэ. Оттон сыл саҕаланыыта чемпионат Лос-Анджелеска ыытыллыа. От ыйыгар Канада Калгари куората Хотугу Эмиэрикэ аһаҕас чемпионатыгар күүтэр. Күнүскү сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.